Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơbông ni kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, tui anŭn met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn sing breng mơguah lơ 8 blan 8 thŭn 2022. Hă tui anŭn met wa ayŏng adơi mơ̆ng anai kâo hmâo tơlơi phrâo hiam, kiăng ră ruai brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta djăp anih anŏk laih tar ƀar lŏn tơnah. Hăng tơlơi ră ruai kơ kâo anai, ơ met wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn ƀing mơnuih mơ̆ng čar Thái đuaĭ glaĭ yua kơ hning ană bơnai, laih anŭn rơkâo kơ ƀing ta krăp hmư̆. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah anŭn kơplah klâo hrơi rơgao. Hmâo mơ̆n anăn ñu, ƀiădah anŭn Rơlan Rương. Ñu hmâo đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam dih yua kơ Yuan công an Vũ, ƀiădah anŭn công an xã Ia Ke hmâo taih čăm kơ ñu, ñu lĕ mơ̆ng plơi Tơmŭn. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn grup ñu đuaĭ đưm đă ră hlâo dih hmâo rơma čô. Laih hrup anŭn mơ̆n ƀiădah tui tui ƀuh hăng tơlơi hơdip ƀing ñu hmâo đuaĭ lĕ ñu ră ruai yua kơ Yuan klin ngă tơjuă ană ƀôn sang, tơjuă taih čăm kơ ñu pơ xã Ia Ke. Ƀu brơi huă soi, ƀu brơi ƀơ̆ng añăm, laih anŭn Yuan črŏ jrao. Hrup anŭn mơ̆n ñu đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam dih rai truh pơ čar Thái anai kiăng tơkê UN kiăng djru kơ ñu. Samơ̆ kơplah mơ̆ng ñu dŏ ơ met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn mơ̆ng thŭn ñu đuaĭ laih anŭn truh pơ ră hrơi anai, ƀiădah hmâo 4 thŭn laih. Samơ̆ mơ̆ng kơplah thŭn ñu anai ơ met wa ayŏng adơi, ñu hmâo mă bruă laih ƀiădah čem asar ñu hmâo rơgao, thŭn rơgao. Laih anŭn dơ̆ng, laih ngă hră nao pơar pơ UN, laih hmâo UN hmâo hơngah, laih rơngiao mơ̆ng anŭn ñu tah tai dai tơngan, laih anŭn wơ̆t hăng rơngiao mơ̆ng anŭn ñu hning kơ ană bơnai ñu biă mă. Laih tui anŭn dơ̆ng, rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn neh wa kơ ñu gah Canada, laih pơtrŭt sôr kơ ñu kiăng glaĭ pơ Việt Nam. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn mơ̆ng klâo blan rơgao, laih anŭn tơhmua ñu, ƀiădah ama hê arăng dŏ taih, wơ̆t hăng amĭ ñu arăng dŏ mơi nao pơ xã Ia Ke taih čăm gơ̆. Samơ̆ mơ̆ng anai ñu ƀu thâo hluh met wa ayŏng adơi, ƀiădah hmâo dua hrơi, rơgao hrơi, laih anŭn klâo hrơi, laih anŭn hăng tơlơi pơmĭn kơ ñu, laih anŭn kiăng glaĭ pơ sang yua kơ hning ană bơnai, laih hning ơi yă, laih anŭn amĭ ama, laih anŭn kiăng pơtrŭt glaĭ pơ Việt Nam dih. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng neh ñu pơ čar Canada kiăng pơtrŭt ñu glaĭ pơ sang. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi, laih anŭn mơ̆ng anai ñu hmâo glaĭ pơ sang, laih anŭn Yuan thu điện thoại kơ ñu, laih anŭn Yuan điều tra kơ ñu, laih tơña ƀing pơ Thái dŏ ngă hơget, laih mơ̆ng anai pô anai dŏ ngă hơget, pô dih dŏ ngă hơget, laih hiư̆m pă bruă kơ ƀing ñu dŏ pơ čar Thái, hiư̆m pă pô hlơi ngă hră pơar pô anai pô dih. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, tui kâo ƀuh ră anai kâo rơngot biă mă. Ƀing pô hlơi dŏ pơ čar tuai, čar Kur, čar Thái, ƀiădah anŭn čar Lao, čar Mi, čar Prăng. Yua hơget lĕ, yua kơ đah bơnai ta tŭ păt glaĭ, laih anŭn ta tŭ hăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta djai yua kơ brơi Yuan taih čăm. Hăng tui anŭn mơ̆n, yua hơget lĕ ta nao pơsăn drơi jăn kơ ƀing ta yua kơ đah bơnai, laih brơi ta glaĭ wơ̆t tơkai dai tơngan laih soh sel. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, ơ met wa ayŏng adơi, tui kâo ƀuh ƀing Jrai ƀai kơ ƀing ta wơ̆t Rơđê Bahnar kơ abih bang tơlơi hơdip kơ ƀing ta, laih anŭn tơlơi kơƀah, tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, laih anŭn tơlơi gir run kơ ƀing ta ƀu hmâo met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn mơ̆n, lu mơnuih ñu dŏ pơal ƀing pơ Mi, ñu pơal ƀing pơ Canada, ñu pơal ƀing pơ Phần Lan, ñu pơal pơ Prăng, ƀiădah pô anai pô dih, laih mă bruă kaih, laih mă bruă ƀu djơ̆, laih mă bruă ƀu djơ̆ tơhnal, laih anŭn tui anai tui dih tơlơi rŭng răng prŏng. Samơ̆ hmâo mơ̆n črăn djơ̆, hmâo mơ̆n črăn ƀu djơ̆, ơ met wa ayŏng adơi. Tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, kâo laĭ laih, ƀiădah mơ̆ng hlâo dih, ta khŏm kĕ phĭ đĭ hơtai, tơdah ta tơbiă mơ̆ng čar ta pô, laih truh pơ čar ta rơngiao, ta khŏm pơsăn tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Mă bruă kơ Ơi Adai, laih khăp pap kơ Ơi Adai biă mă, anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ ôh ta tơbiă mơ̆ng čar Việt Nam dih, ta mŭt čar Kur, laih ta mơñum pai, ta tơbiă mơ̆ng čar Kur, laih anŭn ta nao čar Thái mơñum pai, klơ klak, laih đĭ dêh weng ga ba, ană bă kơ ƀing ta thâo khăp, thâo pơuai, laih anŭn rơgao mơ̆ng anŭn ƀu thâo krăn tah, hơdip hơget ta dŏ hơdip čang jai, laih bruă hơget ta či ngă pơ anăp, ơ met wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Tui kâo ƀuh ră anai, kâo rơngot biă mă kơ Rương Rơlan anai, yua dah kơ abih bang hră pơar ñu hmâo ngă nao pơ UN, laih tŏ tui dơ̆ng, laih anŭn UN gơ̆ kiăng djru, laih anŭn yua kơ kiăng xác nhận, yua kơ xã Ia Ke ƀing ñu taih čăm kơ ñu, laih anŭn iâu, laih anŭn UN iâu kơ ñu kiăng ƀing neh wa ñu čih hră, laih pơit kơ UN kơ bruă kơ ñu hmâo tơlơi truh. Samơ̆ kơplah anŭn dơ̆ng, bruă kơ tơlơi truh kơ ƀing ñu wơ̆t met neh kơ ñu pơ čar Canada, laih pơtrŭt glaĭ, laih anŭn pô Rơlan Rương anai kiăng glaĭ. Hrup anŭn mơ̆n, kâo ƀuh ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta mluk biă mă, yua hơget lĕ tơlơi mluk anŭn lĕ met wa ayŏng adơi. Đuaĭ laih mơ̆ng čar Việt Nam, yua hơget lĕ ta dŏ păt glaĭ dơ̆ng lĕ. Tui anŭn mơ̆n, tơdah mơ̆ng ta lĕ arăng brơi ta kơsung nao yơh, kiăng triu hăng bê pơklah yơh, laih anŭn tơlơi blah ngă yơh, djơ̆ ta pơt glaĭ. Mông anai hrup hăng arăng dŏ klak kơđi, pô anai čar dih, pô dih čar dih, samơ̆ arăng pơkrong thư ta, laih anŭn tơlơi khăp lŏn čar ta sĭt hă ƀu sĭt. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n ta kah ƀu hơget ôh, ta tah tai lui hlâo, laih ta dai glaĭ tơngan hlâo. Wơ̆t hăng kơ met wa kơ ƀing ñu, tơlơi ƀu thâo hluh kơ ƀing ñu, kiăng gơ̆ glaĭ djai pơ sang, kiăng gơ̆ glaĭ arăng taih arăng čăm. Hăng tui anŭn mơ̆n kâo ƀuh ơ met wa ayŏng adơi. Laih anŭn tơlơi pơmĭn kơ ƀing ană Jrai ƀai kơ ƀing ta mă mơ̆ng tuñ hlom. Laih bruă kơđi čar ƀiădah ñu hiăp hăng tui hrup pơtơnai prah pơbi, ñu lĕ giŏng yơh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh tơlơi kŏ klô, tơlơi trang ră kơ ƀing ñu pơmĭn. Hiư̆m pă ñu tui găn gao nŏ tơlơi sat ƀai. Samơ̆ hrup anŭn mơ̆n, mông anai ta đuaĭ laih mơ̆ng čar Việt Nam, ta dŏ sui thŭn jun blan laih. Yua hơget lĕ ta ƀu thâo gir lĕ? Yua kơ đah bơnai, yua hơget lĕ ta ƀu iâu đah bơnai kơ ƀing ta tui kiaŏ tui ta? Yua hơget lĕ abih bang bruă kơ ƀing ta ngă laih anŭn ñu ƀu kiăng rai? Yua hrup anŭn mơ̆n, tơdah ñu thâo krăn kơ Ơi Adai, tơdah ñu thâo krăn jơlan ta rơbat, tơdah ñu thâo krăn kơ Yang Yêsu hmâo djai ƀơi ta pơkă pơkăl. Hiư̆m pă lĕ bruă anŭn lĕ met wa ayŏng adơi, ta khŏm lui abih bang ta rơbat hăng jơlan kơ Ơi Adai ñu kiăng. Hăng tui anŭn mơ̆n, mông anai kâo ƀuh hăng tơlơi rơngot hning, ƀiădah gah plơi Plŏk, gah Phú Thiện. Tui anŭn mơ̆n lu mơnuih đuaĭ glaĭ, yua dah tui hăng tui kâo pơmĭn, tơlơi đuaĭ glaĭ kơ ƀing ñu lĕ pơrŭng kơ adơi ayŏng dŏ pơ čar tač rơngiao, pơrŭng kơ adơi ayŏng hơduah tơlơi tị nạn ƀiădah tui anai tui adih. Ơ met, ơ wa ayŏng adơi, brơi ƀing ih klă bĕ ană bă, ană bơnai ƀiădah sang anŏ kơ ƀing ih. Tơdah ƀing ih tơdư̆ biă mơ̆ng čar Việt Nam, brơi ƀing ih nao abih tơlơi hơdip kơ ƀing ih. Anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta kiăng đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam kơ ƀing ta hơduah mơnơ̆ng hơget ta ka hmâo. Ƀu djơ̆ ôh, ta lĕ anŭn ta dŏ hơdip pơ čar tač rơngiao, laih hrăp dŏ hơdip pơ čar tač rơngiao ta đuaĭ glaĭ. Laih anŭn adơi ayŏng kơ ƀing ta, met wa kơ ƀing ta, mơ̆ng adơi ayŏng met wa kơ ƀing ta lŏ brơi ta hră pơar. Giŏng laih, samơ̆ ta dơ̆ng kơdăt đuaĭ glaĭ dơ̆ng, laih anŭn công an điều tra kơ ƀing ta, ta khai pô anai, khai pô adih, laih anŭn truh pơ anai, anŭn arăng laĭ đuaĭ kơ pơrŭng. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, tơdah ta hmâo tơlơi mĭn, tơlơi sơsă, ta mĭn thâo rơđah, ta mĭn kơ abih bang bruă, ta či bưp hăng tơlơi mơak hă, tơlơi hiam klă hă, ƀiădah tơdah ta biă đuaĭ mơ̆ng čar anih anŏ kơ ƀing ta pô. Samơ̆ tui hăng tơlơi pơmĭn, tơdah ƀing ih tơbiă laih khăp bruă kơđi lŏn čar sĭt laih anŭn kiăng rơngai tơlơi đaŏ, brơi ƀing ih gir run nao pơ anăp adih, anăm ôh ƀing ih ngă mă sơmlư laih đuaĭ glaĭ pơklŏn laih pơal ƀing adơi ayŏng met wa kơ ƀing ta, dŏ čar Mi, dŏ čar Prăng, dŏ čar Canada, dŏ čar Finland. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, laih anŭn dŏ čang bruă kơ ƀing ta kah rơngai. Samơ̆ tơlơi rơngai lăm pran jua kơ ƀing ta met wa ayŏng adơi. Tơdah ta gir sa ai sa pran, ta kơjăp tui, ƀiădah rơwen wơ̆t tŭ, čô kăng tŭ, ruă nuă tŭ, ta khŏm tŭ, tơlơi tăp tap, anŭn tơlơi yom pơphan kơ ƀing ta. Lu lĕ mơnuih lĕ kơƀah tơlơi sai huă ñăm ƀơ̆ng. Lu mơnuih lĕ ta kơƀah tui anai tui adih ƀlŏr lĕč ơ met wa ayŏng adơi. Kâo ƀuh ƀing Jrai, Rơđê, Bahnar, Srung kơ ƀing ta ƀlŏr lĕč, laih anŭn kiăng thâo tơlơi pơčŭt pơčao, kiăng thâo tơlơi pơlư̆ blang, kiăng thâo prŭng bruă đôč, samơ̆ tơlơi ngă bruă kơ ƀing ta kiăng djơ̆ hơdră tơlơi phiăn quốc tế ñu kiăng ta ƀu djơ̆ ôh. Ih thâo laih, ih đuaĭ mơ̆ng čar Việt Nam adih, ih đuaĭ nao pơ čar tuai, ih laĭ ih ƀu dưi glaĭ Việt Nam tah yua kơ huĭ ƀing Yuan klin pơdjai kơ ƀing ta. Samơ̆ đôč đôč ñu ƀing ta mơ̆n đuaĭ glaĭ. Mục sư tơm adih, mục sư Brik, mục sư Brik yơh đuaĭ glaĭ. Laih anŭn ĕp ƀing Rơđê hlâo hlâo adih anŭn, klâo klâo čô anŭn, dua klâo čô anŭn yơh đuaĭ glaĭ. Samơ̆ laih anŭn tơlơi hơkrŭ kơ ƀing ta. Rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng anai dơ̆ng, hmâo tơm mơnuih dua klâo čô đuaĭ glaĭ mơ̆ng čar Thái. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, djơ̆ yơh tơlơi pơmă bruă kơ ƀing ta. Tơdah ta ƀu anăm pơsŏn, anăm ƀing ta đuaĭ nao pơ čar tač rơngiao ôh. Tơdah ta ƀu anăm gir, anăm ƀing ta đuaĭ nao pơ čar tač rơngiao ôh. Tơdah ta hning ană bơnai kơ ƀing ta, anăm lui kơ ană bơnai ta đuaĭ nao pơ čar tač rơngiao ôh. Yua kơ abih bang bruă kơ ƀing ta. Laih anŭn tơdah ta đuaĭ, ta khŏm lui abih bang. Ơi Adai ñu pơtô laih, duah čơmơr kâo či ƀuh kâo kơmăng pŏk brơi. Hrup anŭn mơ̆n, laih tui anŭn dơ̆ng, tơdah ta duah ñu hmâo laih, samơ̆ tơdah ih khŏm kiaŏ tui tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai kiăng ră ruai tơlơi phrâo hiam kơ Ơi Adai, ih khŏm lui abih bang. Brơi ƀing mơnuih djai dơr dua mơnuih djai. Brơi ƀing amĭ ama tơwai lăng dua amĭ ama, ta nao ruă tơlơi phrâo hiam Ơi Adai. Hơget tơlơi pia kơ ƀing ană Ơi Adai ñu mă čih pioh kơ ƀing ta lĕ. Samơ̆ bơ kơ ta ră anai, ta đuaĭ laih, truh pơ čar Kur, truh čar Thái, laih đuaĭ glaĭ kơ ta pô mơ̆n, laih đuaĭ nao pơ UN kơ ta pô mơ̆n. Hiư̆m pă UN lăng kơ phung djuai ania kơ ƀing pô dŏ glaĭ? Hiư̆m pă ƀing ta lăng ƀơi ƀing ană, ƀing pô dŏ pơ čar Thái ƀu hmâo kơnuih hă? Ƀu hmâo tơlơi hơdip đa ană mơnuih ôh hă? Ƀu hmâo tơlơi yom ôh hă, tơlơi hơdip gơ̆ hă? Gơ̆ kiăng djru ƀing ta, ta dơ̆ng lĕč pơkhă laih đuaĭ glaĭ dơ̆ng. Laih anŭn gơ̆ kiăng ngă hră pơar brơi kơ ta, laih anŭn djru brơi tơlơi pơhiăp kơ ƀing ta dơ̆ng, laih anŭn ta dơ̆ng lĕč pơkhă laih pơčŭt glaĭ pơ công an, kơ pơ công an huyện, công an tỉnh, pơ công an anai adih dơ̆ng. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta, ơ met, ơ wa, ayŏng adơi khăp hăng ƀu eng. Brơi ƀing ih mĭn sơsă, bruă ƀing ta ngă, anăm ôh ƀing ih nao plư kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, nao pơ čar Thái, laih păt glaĭ pơ čar Việt Nam. Laih hrup anŭn mơ̆n, rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, brơi ƀing ih mĭn khŏm kơjăp, anăm ôh ƀing ta pơmĭn hăng tui tơlơi asar ta kiăng. asar ta muai. Laih anŭn kơ abih bang bruă kơ ƀing ta. Pơpă anih anŏ kơ ƀing ta nao kiăng ta thâo djơ̆ hơdră, laih anŭn lăng glaĭ tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Anăm ƀing ta nao prŭng prăng ôh, pô lĕ đuaĭ, brơi kơ đuaĭ gir. Laih anăm ƀing ta nao prŭng prăng, laih ngă tơnai tơnai adih, laih anŭn lĕ glaĭ pơ Việt Nam lĕ hmâo asơi huă, hmâo añăm ƀơ̆ng ƀlŏr. Lĕč, kâo ƀuh ƀing phung djuai ania ană Đêga kơ ƀing ta ƀlŏr, lĕč, laih anŭn đaŏ Ơi Adai đaŏ ia, ƀu djơ̆ đaŏ biă mă ôh. Laih hrup anŭn pơ̆n rơngiao mơ̆ng anŭn dơ̆ng, mă bruă dơ̆ng pơal pô tơdruă anai bruă adih samơ̆ pô ƀu thâo mă bruă ôh. Tui anŭn met wa ayŏng adơi ta pơmĭn bĕ. Laih anŭn wơ̆t hăng ƀing dŏ Canada, wơ̆t dŏ čar Mi, wơ̆t hăng dŏ čar Thái, wơ̆t dŏ pơ Phần Lan, wơ̆t dŏ pơ čar Kur, pơ čar Thái. Ta khŏm mĭn kơjăp bruă kơ ƀing ta ngă. Anŭn mơ̆n ta hơduah ană tơlơi rơngai tơlơi hơdip ta ană mơnuih tơm tơ̆ tơm kơnar. Samơ̆ ta lăng glaĭ tơlơi mă bruă kơ ƀing ta. Ka ƀu ngă hơget ôh ta đuaĭ glaĭ, ka ƀu hơget ôh ta đuaĭ glaĭ. Hiư̆m pă lĕ UN ñu kiăng lăng kơ ƀing ta lĕ. Hiư̆m pă lĕ bruă kơ ƀing ta mă bruă lĕ. Djơ̆ hă tơlơi phiăn arăng kiăng dah ƀu djơ̆. Hăng tui anŭn mơ̆n, tơdah ta đuaĭ laih mơ̆ng čar Việt Nam lui tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n ih thâo mơ̆ng čơdơ̆ng ƀing đă ră hlâo ƀing pô krŭ. Ƀơ̆ng pơi tơning, ƀơ̆ng mơ̆ dŏ mơ̆ng glai klô, wơ̆t kơ ta ră anai ta dŏ mơ̆ng tơlơi tơnap tap, arăng taih čŏp taih juă. Đưm đă ră hlâo adih arăng djă phao kơtuang, samơ̆ ta anai djă tơlơi pơhiăp kơ Ơi Adai. Samơ̆ abih bang bruă ră anai. Brơi ƀing ta mĭn kơjăp, hloh hloh ta tơbiă mơ̆ng čar Việt Nam. Hrup anŭn met wa ayŏng adơi, mơ̆ng anai kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ta bruă kơ rưng, ñu hmâo glaĭ mơ̆ng čar Thái anai, ñu lui abih bang bruă, ƀiădah anŭn kơ Ơi Adai. Laih ñu păt glaĭ, yua kơ ană bơnai. Yua hning kơ ană bơnai, laih anŭn prŭng prăng kơ adơi ayŏng pơ čar Thái, wơ̆t hăng pơ čar Việt Nam. Laih anŭn hiăp hăng kơ pôlis Việt Nam, laih anŭn hiăp ƀlŏr glaĭ ƀing pơ Thái, laih anŭn lĕ ƀu hmâo asơi huă, ƀu hmâo añăm ƀơ̆ng, laih anŭn dŏ krong ƀu anăm, laih sĭt nik ñu ƀu hmâo hơget ôh met wa ayŏng adơi. Ƀiădah tơlơi hning anŭn lĕ, tơlơi hning kơ bơnai ñu đôč ƀu hmâo hning hơget ôh. Hăng tui anŭn mơ̆n, mơ̆ng anai, laih anŭn brơi ƀing ta răng, laih anŭn amăng Facebook kơ ñu, wơ̆t hăng máy phone kơ ñu, ƀing công an thu laih. Hăng tui anŭn mơ̆n, ơ met wa ayŏng adơi kâo khăp hăng ƀing brơi ta răng. Ta anăm laĭ ôh, dua đaŏ kơ ƀing ta khăp, dua đaŏ kơ ƀing ta, Đêga khăp kơ Đêga, ƀing Đêga anŭn đa ñu ƀlŏr, đa ñu biă. Ƀiădah anŭn đa kơ khăp lŏn čar kơ nao sĭt. Tơma đa ƀu khăp lŏn čar ôh lĕ, arăng đaŏ Đêga ñu đaŏ Đêga, mơ̆ arăng đaŏ Ơi Adai ñu đaŏ Ơi Adai mơ̆n, tum ƀing mơnuih ñu ƀlŏr rĕč met wa ayŏng adơi. Hăng tui anŭn met wa ayŏng adơi, mơ̆ng anai kâo kiăng ƀing ta khŏm răng abih bang bruă. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi, hmâo krăp hmư̆ hăng tơlơi kâo pơr. Ƀiădah kâo kiăng pơr tui dơ̆ng, laih tơlơi truh kơ ană ƀôn sang pơ anăp adih, laih kâo ƀing ta đăng ký, laih anŭn kiăng hmư̆ hăng tơlơi kâo pơhiăp. Mơ̆ng anai kâo bơni, laih anŭn hơ̆k mơak mơ̆ng hrơi anai truh kơ abih bang met wa kâo khăp, kâo bơni lu.